Dang kal rih lai. Okay, ka hin Bible rel mi si lo story pawl ah kan rak kal la te. Joshua, The Fall of Jericho ti Jericho an tuk ah khan. It's just amazing story. Jericho an kulhnak vampang kha te zeitluk dah a chah an tin rangleng ba kha cung kal kho an ti rangleng hi pahnih or pathum ba kal kho an ti a chah tuk ning hi. Cu tluk bak cun an i kulhmi Jericho kha tuk an kal. Kha zeitin dah an tei kha te chim lengmang mi hi is amazing story. But Joshua command the people, you shall not shout or make your voice heard. Either shall any word go out of your mouth until the day I tell you to shout, then you shall shout ti hna. Au kan ti hlan ahcun nan au bak la lo. Nan kaan zeihmanh nan chuah la lo. Biathli zong nan chim la lo ti hna. Dai te nan au kan ti tik lawng nan au la ti. Joshua nih Israel mi hna kha au u kan ti hna ni hlan tiang nan au lai lo i nan kaa zong in zei bia man nan chuahter lai lo tiah a ti hna. Kha dai tein niruk chung don hel tikah nikhat ah voikhat an va hel. Dah man an holh lo. Ni hnih nan kal ṭhan dah holh lo. Ni thum nan kal an va kal lengmang. Niruk tiang holh loin nikhat ah voikhat lengmang an va vel. An sarihnak ah vei sarih an vel i Joshua au cang u ti nau ciammam cu meithal in kah hau lo. Bom in puah hau lo. A tlik zong tlik hau lo. An van au ciammam i muko an tum i an au hnawh i Jericho cu cu vampangpi bak cu tluk i chah ni 20 lawng cu tlu ko kha khuaruahhar taktak. Khoika le na tluk hnga nan ti ma kha anmah lei wa khika le ah ral umnak le a tlu ti fiang. Kha vampang nih a nenh mi hna kha lung nih a ṭhuat mi hna an tam tuk kha. Cucaah atu hi raltu nak in chim si lo te raltu liomi kan si. Kan raltuknak ah zeidah hriamnam lawng an tlamtling lo. Tangka an kan kuatmi lawng a tlamtling lo. Raltu pawl nih khan Pathian aw zong nan rak ngei ve hau. Dai tein thlacamnak nan rak nei ve hau. Dai tein rawl zong nan rak ul hau. Dai tein thangṭhatnak zong nan rak tuah hau. Cucu ka van in sawm hna. Chin Hillsong Ministry of Canada in kan Laitlang kan Kawlram raltu pawl kha ka van in sawm hna hi Pathian bia a si, thlarau bia an si. Dai te um caan a um. Ral tuk caan zong um. Tuk lo caan zong um. Nu le va si caan um. Chim caan um. Dai te um caan um. Cu dai te um caan cu thlacam caan, rawl ul caan, thangṭhat caan. Nan meithal te kha rak chiah cang law caan dai tein rak la ve cang. Camp chungah maw, na ihnak room ah maw, ral na tuknak i ral na hngahnak hna maw? Ka chim ngam, I promise you. Dai tein caan rak la na lak lio ah in kap lo hrimhrim. Dai tein caan rak lak lio khan na kuan vai a tla lo hrim. Hnangam tein um ka chim ngam, I promise you. This is Chin Hillsong Ministry of Canada ka chim ngam. Raltu lawng maw? Si lo. Ministry kalmi hna, pastor te, evangelist, biaknak rianṭuanmi hna, business kalmi hna, minthan a duh i talent a dawi cuami hna, zeizong vialte ah dai te um caan a um i dai tein um caan ding kan sawm hna. Cu dai te um caan ahcun amah a holh i amah a cawlcang i amah rian a ṭuan. Kan Pathian hi rian ṭuanter ve hna sih. Kan Pathian hi holhter sih. Kan Pathian hi ral tukter sih. Dai te umnak in hngak usih law amah rian ṭuannak hi hngak ve hna sih. Glory to God, glory to God. A dang kal rih lai, Elijah le Pathian aw ka te Elijah ka ti. Pathian kawl ve khat. Jezebel timi si kha siangpahrang nu a ṭi tuk i tha timi za mitlang cung ni 40 a vai thup i cu a vai thupnak cun Pathian aw kawl i voikhat cu Bawipa cu thli chungah cun a um lo ti thlitu rak hrang i cu thli chung cun a ka chawn hnga maw ti le nemmam cu thli chung a ṭhawngmi chung zong cu um lo ci. Cu thli chung cun Bawipa cu thli chungah cun a um lo. Cun thli a hrang dih cun li ai hnin te. Li rak a hnin i sihmanhsehlaw Bawipa cu lihnin chung zongah cun um lo ti. Lihnin a dih cun mei a hung chuak ti, mei kanghnak rak chuak. Sihmanhsehlaw Bawipa cu mei chung zongah cun a um lo ti. Cun mei a dih cun aw, ṭhia aw, din te hung chuak ti. Isaiah, Elijah zeidah na tuah ka khan ti. Zeidah chim duhmi? Hallelujah ti mei sri au theng ah khan Pathian aw theih hlei so. Eh, bupi Khrihfa bun rawl dah kan va tuai 3 hour 4 hour kan duhmi kan va au lengmang kan va chim le kha khan Pathian aw theihnak a um hlei lo. Zei bantuk caan ah Pathian aw theihnak a um? Kan Pathian aw cu dai tein thinlung na kan chawnh. Bible na rak relmi nan chawnh lai. Phungchim na rak ngeihmi nan chawnh lai. Crusade na rak ngeih balmi kha an theihter ṭhan lai. Cucu zeitik ah an theihter lai la an chawnh lai dai tein um piak tikah. Pathian aw theih cu dai te um caan ah khan amah holh. Pathian aw theih na duh maw? Na duh taktak maw? Thlacam rawl ul thangṭhatnak in dai tein caan rak la law an chawnh la. Na theih rimrim la. Glory to God. A dang pakhat te ka nei rih. Ke donghnak ah te ati First King ke te Simrang ka si te. O donghnak King Solomon raithawinak ka te tu ram thok kan ka van chim lengmang. Solomon bawipa hmai i a ummi dar biakṭheng tonnak thlam i a ummi ahcun a hung kal i a cungah khanghthawinak thong khat a pekchanh. A vei thong khatnak zan ah Pathian cu Solomon sinah a lang i amah cu a thawh i, "Zeidah kan pek lai, ka hal tuah," tiah a ti. Pathian nih Solomon kha zeitik ah dah chawnh? Vei thong khat raithawinak a pek hnuah. Kan Pathian aw na thei bal maw? Na ngai bal maw? Aw thei na duh bal taktak maw? Solomon raithawinak va tuah hin an holh lai ka zum lo. Raithawinak an tuah cu san thah mei khangh an cun dai tein hngak. An khanghmi meikhu kha van a kai maw Pathian na kan cohlang maw ti ka thin pha an thin zaw phang an lungre zong thei ti fiang. Hei tikah an raithawinak van a kai lo cun kan Pathian kai lawm la chawn ti hna lo ma khan a ka chawn la maw chawn lo me ti khan takha takhan um dawh an si raithawi mi hi kan kal bal ve kan thei lo mi ci an record nak te cu raithawi an kal hin hallelujah na vei sri va au dawh an si lem lo hi an ṭang chumh len dawh zong si lo hi Elijah le Baal zali le 50 man si kha mah kai Pathian an chawnhnak kha nan theih cio ko kha an ṭang an cu man zei an lei len i an ni Pathian nih cu chawn lei hna lo. Elijah cu dai tein biakṭheng zei le zei a tuah i kan Pathian nih amah bak rian rak ṭuan ko kha. Amah bak nih a biakṭheng kha mei in rak khangh dih ko kha. Cucaah Solomon nih vei thong khat bak kan Pathian aw theihnak ding ah hin a neihchiah zong a dih, a caan zong a dih. Pathian aw thei hi na duh taktak maw? A chimmi hi ngaih na duh taktak maw? Mary bantukin Jesuh ka hram ah ṭhu. Kan Pathian hram ah dai tein caan la. Holh lo tein dir. Holh lo tein na khupbit. Holh lo tein ṭhu. Cu zeidah tuah na herh? Nangmah holh ti hei lo. Ka holh a tam tuk cang nangmah caan kan pek ve cang. Ral ka tu lengmang i nangmah nih ka tuk piak ve cang. Ral ka tei ti lo ti hei khat. Hoi ka nei ti ma tang? Okay ka nei ti lo ma last one. Kha cucaah Laimi nih thlacamnak ah phun 16 chungah Laimi nih kan tlolhmi phun thum a um. Cucucu Jesuh Khrih min in thla Pathian kha thil hal. Thla kan cam tikah donghnak lawngah Jesuh Khrih min kan hman. Khakha a si lo. Johan a ngan 16 a hme 23 in 24 na rel ahcun Jesuh nih atu tiang ka min nan hmang bal lo ti. Ka min in hal u law nan hmu lai ti. Ka min hal law kan tuah piak lai ti. Ka min hal law pa nih a tuah lai ti. Cucu zei sullam? Na cammi kip ah khan Jesuh min in hal thluahmah. Thlacam voikhat na cammi chungah khan Jesuh min chim thluahmah le ending a donghnak zongah Jesuh Khrih min in na fapa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in na timi kha i rinh loin kha hlan zong kha Jesuh Khrih min hmang. Cucu cu Laimi nih kan miss mi thlacamnak ah pakhat. Pahnihnak holh thei lo kan hmang lo. Holh thei lo thlacam cu zeiti kha Pathian chawnh si ti. Holh thei lo thlacam balmi na si lo cu Pathian na chawn bal lo ti hei khan. Pathumnak dai tein Pathian aw ngaih. Pathian aw theih. Laimi nih kan i tim duh lo. Niu ṭha ṭha. Kawlram kong, Laitlang kong, minthang kong theih cu kan duh tuk caan kan pe kho tuk nazi pakhat media kan um nazi pahnih media kan um. Pathian aw theih te theih na duh maw? Pathian chimmi te ngeih na duh ve maw? Dai te thla rak cam ve cang. Dai tein rak ṭhu ve cang. Dai tein na khup rak bil ve cang. Mah hi Laimi nih kan tlolmi thlacam phun thum. Atu hi part 7 a ready cang, part 8 a ready cang. Part 9 le part 10 tiang kal te men la thlacamnak ka van ṭhen rih i nazi cheu min 15 hrawnghrang in rak dawi ṭhan van zuam ve a tangtang mi zong. Cuca donghnak ah let me repeat zeidah Laimi nih kan thlacam ah kan tlolhmi Jesuh min in hal, holh theih lo i holh, holh theih lo i thlacam, Jesuh min in thlacam, cun dai tein thlacam hi Laimi nih kan mitmi si i hi thlacam kan thlacam kong thangṭhatnak, thlacamnak, rawl ulhnak kong ah hi pathum hi a biapi bik in ending ruangah ka rak nolh ṭhan te lai Bible ka van bring ṭhan te lai. Okay, cutin selaw kan i lawm tuk hringhran kan Pathian sunparnak caah si ko seh. YouTube ah khan atu ka video 107 hrawng ka chiah cang. Hla he bia he tampi um. Cun a hnu bik ah tu ka van tuah ding hi music tete hi ka van chia thluahmah rih lai i hi music tete hi thla nan cam tikah rak hmang u. Bible nan rel pah ah rak chuah u. Rawl nan ulhnak rak hmang u. Kan Pathian kha thangṭhat thangṭhat tiah au le hlasak lawng te kha si lo. Thinlung in bantuk music tein kan Pathian hi thangṭhatnak tuah khawh a si. Aw chuah hau lo. Na thinlung na sak la, na thlarau na sak la. Atu i album a chuakmi hla ka ṭialmi pawl hi music hi ka tom tin ka chuah te khan thangṭhatnak ka lut te melody rak chuak cu ka ṭialmi hi an tampi hi lakah hin ka chim duhmi nan theihthiam la dah ka ti. Dai tein caan lak tikah sermon an ra, dai tein caan lak tikah hla an ra, dai tein caan lak tikah amah a holh, amah a cawlcang, amah rian a ṭuan. Very simple. A tuah har maw? A tuah cu har bak. Dai te ko nazi pakhat na ṭhut cu har tuk cu. Dai te na nazi pakhat na dir cu har tuk cu. Cucaah kha tikah an bawm ding cu music si tu soundtrack music pawl he cu tu khawl lek cuahmah. Te kan i fiang la dah ka ti. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Ka ta khan kan rak donghter lai. Tuni thlacam rawl ulh thangṭhatnak part sik i kan cawnmi cu dai tein thla rak cam ve cang. Holh lo tein rak ṭhu ve cang. Holh lo tein rak dir ve cang. Holh lo tein rak it ve cang. Ton na duhmi, na chawnh tawnmi, thla na cam tawnmi, na hal tawnmi kan Pathian kha holh caan rak pe ve cang. Chim caan rak pe ve cang. Rianṭuan caan rak pe ve cang. Amah nih ṭuan ve cang seh, amah holhter ve cang seh, amah kha chim caan si i kannih kha kan daih caan si cang te. Cucaah Laimi nih kan baumi pakhat Luke a ngan pahra a hme 39 42 Martha nih herh taktakmi cu pakhat lawng a si. Mah thil cu Mary nih a thim cang ti. Mary cu Jesuh ka hram te ah khan a ṭhu i a phungchim kha ngai. Cucaah thla na cam tikah Pathian ka hram te rak ṭhu ve cang law chimmi kha rak ngai ve cang. Thla na cam tikah rawl nul tikah a chimmi kha rak ngai law dai tein rak ṭhut piak ve cang. Thangṭhatnak nangmah te lawng na rum na tu dai tein music rak chuah law hla sa lo in rak ṭhu ve cang. Ai khat dih a pathum tein. Cucaah hi pathum hi thlacam lawng nga lo, rawl ulh lawng nga lo, thangṭhatnak lawng nga lo, a pathum te kal hau. Kei a pathum te in ka kal. Rawl zong ku le thla zong ka cam i ka thangṭhatnak kal. A pathum te ai zat bak ka kalpi cu ai zat te cun a Bible zong ai zat tein ka rel. Thlah awk an ṭha lo an pali tein. Okay, ka lawm tuk hringhran. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Jesuh Khrih min a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan na Jesuh nih a kan chiahtami daihnak a thar in nan cungah um ṭhan ko seh. Nan pawcawmnak caah chawva a kawlhawl zia a hman zia a tinco zia thiammi fanu fapa si ko. Damlomi hna nih damnak a um ciami a lak zia a hman zia thiammi si ko. Thlarau len ṭhancho zia a thiammi si ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen.